Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarenza gurufór báiyain, beci beci cúkuriya, onorá beci beci koumor mafator mazé awaz dór, macállah. Sóiyi awaz dór dile Allah taala onoráre, onorár awazoré Allah taala ebadot banaiyóre kobul gorí loibó. Besóiyi zodi awaz dór dile, dile tok hotá, monor hotá hoó dile Allah taala onoráre hálak goríbo duniyair mazé. Te Allattú manúic óiye Rohingya mozolum koumor de asé hók, rait dibálla. Onorá honikka rai no faribá. Mog Bormaye, añí onoráre añára beci beci hoilam. Mogor tóur ókkole hóbor dikké de Arkanor zomin endilla uggwá jomaat uçíbo, hé jomaate Arkanor zominore alok gorí felaibo. Tuáñra uttoror doroza bon goró, uttoror doroza zodi bon no goró dile tuáñrar dec tará alok gorí felaibo. Héng hoilde hóf yián loiyóre, sur dhahait ókkol, bodmac ókkol Bangladec loiyóre miliyóre Bormaye éçe hodún banai dil diya. Onorá iínoré sur dhahait ziín niki asé, éçe honó faáthi nái. Sur dhahait ziín niki asé, híin zintú fa híintú hótom gorí felo. Dusára lombor mazé honó kiyóre honó Bormar hókumote mile Moge no dhora. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army, zibá hókumot asé, íbaré dhora de. Te hé hotálla mor báiyain, ziín refugee mazé asó, onorá dhahait ókkolore bol di diyóre, taráre faáthir nam di diyóre, tuáñra thiañ foicá loiyóre, koumore beci beci zulum goráiyo, onorá goráiyo de iín. Honó dhahaite gorí faijjé de no. Onorá bol di diyóre, dhahait ókkolore, sur ókkolore, sur bodmac ókkolore, faáthir nam di, añí uggwá faáthi, uti uggwá faáthi, iti uggwá faáthi, eng hong hoi, koumore zulum tuáñra goráiyo de. Ziín elómdar ókkol asó, dec salai fare de hín elómdar ókkol asó ya. Mogor tuáñrar nafakkalla, tuáñrattú kúcbui kiyá no uçér, tuáñrattú bac kiyá uçér? Tuáñrar awaz loiyóre bac uçé. Kiyá tuáñra thiañ foicá hái, tuáñra híin goró de tolla. Aziya tuáñra dec salai fare de manúic India tákiyóre refugee mazé Rohingyar bodnam goródde, Rohingyar bodnam ódde, dhahait sur bodmaci goródde, onorá nize mari kiyá diyo? Onorá lidar ódde óile, onorá elómdar ódde óile, somojdar manúic ódde óile, toi iín bon kiyá gorí no farór onorá? Pablik ókkol nela diyóre sur hoçé asé, dhahait hoçé asé, bodmac hoçé asé, saf gorí hótom gorí felo. Toi tuáñrare lidar hoiyúm de añára. Refugee re hagosor dhikká goró. Fura duniyaiye refugee híinore hábar de. Híinore uzu saá di nozor gorér tará. Itarar amol ki, itarar ki gorédde, ki no gorédde, beggún saár. Hétolla onoráttu raza bonito mone óileyo boni faribá, lidar bonito mone, membar bonito mone, MP bonito mone óile beggún boni faribá. Mogor lekin zobin táa foribó to. Toi ziín ham gorór onorá zobin loibolla ham gorór né? Besa kina ham gorór de, uti 10 thiañ dile, hítare uzu ekkán agóri awaz dór, uti 20 thiañ dile, ki ekkán awaz dór. Rohingya koumore dhahaiti gorí óre hát de, iínor mazé honó kisimor no mator. Te hétolla mor báiyain, zedún refugee mazé decór lidar bonito mone hoó, decór de asé zimmadar bonito mone hoó, decór sorbarah bonito mone hoó, onoráre hoóidde. Pablik loi ze refugee mazé honó kisimor fitna no fan, refugee re saf nodif gorí felo sai. Toi onoráre dhoóñr maincé hoiyúm, onorá de asé elekcon ókkol goródde, iínoré de asé, iínor mazé zindabad diyúm, iínor mazé rait diyúm, onoráre bála hoiyúm. Yá bútore nafak háiyóre onorá hókkor keéngori awaz diba? Toi tuáñra iínoré mana no gorór, bálar hókum buraittú no rukódde, iínor maáni ki? Tuáñrar bútore tuáñrare thiañ foicá diyóre, tuáñrare cúm mari eccé de. Toi tuáñra musolmanor ham no goró. Allaye hoódde, tuáñra bálair hókum buraittú rukó, zodi no rukódde óile aza faile, añára zodi aza faiyé óile héçe bura, bála, honikka no, beggún fici zaibói. Hé hotálla mor báiyain, hás gorí añára musolmanor torika no zani, cíkaiyé ítara yó añáráre cíkai no zane. Te hétolla age musolmanor torika cíko. Inor uore amol goró, zainle yó amol goró inor uore. Ki alem, zalem, mastor beggúnore hoiddé. Allaye Kuranor mazé hoódde, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tui óti, tor fuain suain, tor ahle wayal, beggúnore ki jahannamor oinottu basa. Mani ki hoódde, nosiyot gor, ítarare bálar hókum, buraittu ruk, bála ham goitto hoó, buraittu ruk, rukibálla kucíc gor. Ar ziín niki lidar bonibo, elandar bonibo, hítarattú fura Arkanor zedún báiyain asé, beggúnore nosiyot goron, yián tar uore hók, foroz. Kiyá? Beggún koum tar de hétolla. E Kuranor ayat ibá loiyóre héçe beggúa giyé diya. Zibá lidar bonibo, híbattún fura koumore soón, fura koumore de asé ki hoçé ki ór ki no ór, iín soón, iín tattú foroz. Hétolla, mor báiyain ókkol, eçé lidar honikka banana foribó, hoçé lidar bonibá de tuáñra. Ze bála amol goríba, híte koumor hédmot gorí faribá. Ze bura amol goríba, ricwot háiba, háram háiba, onora jahannamot zaiba, duniyaittú neli zaiba goi, koumottú neli zaiba goi. Hétolla, mor báiyain ókkol, ziín rifujir mazé báiyain ókkol asó elómdar, onora dec sai fela hoór de manúic, tuáñra decór, ar ki nam hoó, rifujir gerar bútore, rifuji edún fitna gorédde, dhahaitore de asé ki nam hoó, tuáñra farti banai banai, uite farti, ite farti buli hoi, tuáñra de asé koumore zulum goródde tuáñra. Tuáñra bála hoó na za. Hétolla tuáñra lekcar ókkol dile maincé koumor híinor uore amol no gorédde. Hétolla nizore nize bono, nizore nize boniyóre koumore, Ruáingga koumore sáf goríbolla kucíc goró. Yíanor mazé Allar rahmot asé. Zodi sáf no goró tóile Allar gozob asé tuáñrar uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dusra lombor killi hoilde báiyain, zedún Arkanor báiyain ókkol asó riya, rifujit asó, Ruáingga báiyain bidecót asó, beggúnore hoiddé. Añárar bútore imanor komzuri. Hétolla añárattún dhor goli giyé goi, añárar uore kafer ókkole, Mok ókkole añárare zulum gorí faredde. Hítara añárar uore galeb ói faredde. Kiyá, taráttu dórmo nái. Duniya yíanor mazé lok zendilla héndilla. Islamor borkote tará Mok ókkole, kafer ókkole hái faredde. Añára híyan hotá buzí no faridde. Taráttu dórmo nái de. Tará dórmo buzíyóre kitab loiyóre dórmo gorédde no. Allar hókum mani dórmo gorédde no. Tará moncayi dórmo gorédde. Zin zadi ókkol fuzer, zadi íba ki zadi hoi fare né? Ebtedai Islamor mazé zin jihador mazé zaito, rastar mazé ki nam hoó, gu hodún, kiyór gu? Aramor gu riya, aram beci accíl. Aramor gu thali roiyé, manúic aiyér 1000, 2000 manúic. Toi hosara zetó tor iyan, hosara gún de asé ki, tarár hodún thór asé de, thóre de asé joma goijjé. Dhoóñr thór ziba niki asé beye, ekkebare ek dhikka gorí diyé. Fisóttu ar zon aiccé de, híte ekkana ek dhikka gorí diyé. Ar zone fisóttu aiccé de, híte ekkana dala diyé. Tarfottú aiccé de, híte ekkana dala diyé, dala diyé, híte gó thal ói giyé goi. Hé maramarir mazé híte hótom ói giyé goi, mori giyé goi, jahannamot giyé goi. Tóile bottóre ziyán amol goijjíl, e amol híyanoré tará fuzodde. Ítarar honó dórmo nái. Taráttu dórmo nái. Tóile hétolla onora yariyo miyariyo hoódde, Allar kosóm gorí hoódde, yariyo hoódde íba Ruáingga koumor jomaat no. Íba Ruáingga koumor zedún batfar, dúkabas, dagabas ókkol asé, beggúne baár mulokottún besakina gorí háibolla, íba de asé ki nam hoó Ruáinggar fathi buli hoi, tará de asé, yariyo bañdí, koumore besedde, koumor gol haçedde, koum iín no zane. Etolla yé óile huciyar ó. E Wakaruddin hótom ói giyé goi. Ete leza yad uñrer. Leza yar amol ki? Lezar amol ki? Decór hók faibolla, ziín niki decór mazé tiyaiyé híinore hótom goríbolla. Bangladec loi foijjonto miliyóre, Bangladecót ofis diyóre, Tarare hótom gorí sai faijjé né? Honódin no faribó. Te ele zare amotto onora ARU r fólana aiccé, zasóna aiccé, Malaysiar mazé en goríyum, fólana zasóna, eba election ekko fura ói, fólana zasóna hoddin golot hotá to. Iba Rohingya party no. Rohingyar zedún bodmas fudda háit ókkol asé, ARU hoó de iba. Duniyai yó de asé, buzí de ói niki iba Musolman Rohingyar de asé ki na hoó party ói niki buli hoói, duniyai support goijjé de yián. Duniyai yián hon no zane, bútore hon no Rohingya duniyai no zane. Hétolla onora YCD re zano. Eçé party marty goijjé de beggún dahait sur ókkol, dahait ki na hoó tabbe ókkol, dalal ókkol. Koumor gola haçi haçi háibolla, biyar mulukottu foisa loiyóre, ei tara in baindil de hono party goijjé de no. Koumolla báiffe de no, decólla báiffe de no, kessú goijjé de no ítara. Iín hoódin biyari ókkol, batfar ókkol, dagabas ókkol, Rohingya koumor zedún dagabas asé, beggún ARU r mazé asé de. Hétolla Rohingya koum uciyar zogói, e dagabas, dúka, dalal, iínoré honikka sáñt no diba. Zodi sáñt dódde óile endilla basi no fariba, koumottú basi no fariba, endilla basi no fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.